Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita masuk kajian kita balik fikih muamalah. Intinya hamba yakin Bapak Ibu lah banyak yang tahu mengenai fikih muamalah. Bagi yang belum tahu berarti menambah kaji. Bagi yang lupa namanya lupa maingian. Bagi yang lah tahu mempalancar kaji, dipalancar. Kaji ko berulang, makin diulang makin lancar. Terakhir pembahasan kita batang tidak boleh membeli barang yang sedang ditawar oleh orang lain sampai orang itu selesai. Kemudian terakhir juga batang kita bahas menjual barang kepada dua orang. Kasih A wak jual, laba DP lagi bayarnya DP-nya. Kasih B wak jual dia. Adik barang kau yang dibawanya kan ada kejadian macam itu. Maka jual seperti itu tidak sah. Yang berlaku kecek Nabi, orang siapa saja menjual kepada dua orang, maka barang tersebut menjadi milik orang pertama di antara keduanya. Seperti kita contohkan petang balik rumah, dan rumahku lah di DP oleh orang pertama, ternyata dijual lagi kepada orang pihak kedua, mungkin dengan alasan harga lebih mahal kah namanya, atau dek kawan dakek kah namanya, maka jual beli tadi tidak sah. Sah yang tetap yang pertama, yang kedua tidak sah. Bolehkah tetap menjual kepada dua orang? Boleh kalau barangnya sama. Barangnya jenisnya sama, bentuk sama, spesifikasinya sama. Misalnya membeli HP dengan merek yang sama, harga yang sama, spesifikasi yang sama, dan wak mampu mengadakan barang yang sama balik ada. Karena tidak ada bedanya. Maiko barangnya sama saja. Warnanya sama lo misalnya, tidak ada masalah. Tetapi kalau yang tidak bisa disamakan, rumah itu tidak bisa ada. Karena tampaknya beda, sertifikatnya beda, ukurannya beda, tidak bisa. Kecuali telah diizinkan oleh pihak pertama. Iko dulu orang datang apa? Ajo asal kayaknya lo, kan? Kalau tidak ada, berarti ini tidak sah. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, boleh menjadi perantara. Seperti dikatakan oleh Ibnu Abbas, tidak apa-apa seorang berkata, juallah pakaian ini, kata Ibnu Abbas. Dan apa yang lebih dari harga yang ditentukan, barasa lebih dari ago nanambo sabuian, maka kelebihan itu milikmu. Namanya dorang galeh dropshipper, bukan ya? Reseller. Orang galeh nanti apa namanya tu? Menjualkan kembali. Ya. Reseller, penjual kembali gitu, reseller. Itu apa Ibu yang lebih tahu. Kemudian hukum jual beli yang dipaksa, masuk kajian dengan ancaman. Sedangkan dalam Al-Quran perintah dari berjual beli itu adalah suka sama suka. Kini kau dipaso menjual, sehingga terpaksalah dia menjual, maka kurang syarat. Karena Allah mengajarkan suka sama. Kalaulah terpaksa, maka jual beli kondisi seperti itu tidak sah. Tidak sah. Walaupun sebagian ulama ada yang membolehkan seperti
dipaksa menjual rumah karena perluasan jalan, karena untuk kepentingan umum, atau memperluas masjid, atau menjual rumahku karena rumahku nanti kanai untuk pemakaman umum. Sebaiknya adalah dia menjualnya walaupun tapaso. Tapaso untuk kepentingan umum boleh. Tapi kok adab lah. Mama seorang tetap tidak boleh. Tetap tidak boleh. Ketika perluasan Masjidil Haram, ada sebuah rumah ketek buruk, daerah dekat Safa Marwah tu, sebelum perluasan. Enek-enek nan tinggal situ. Tak muah nak jual dah. Tetap ternyata diperluas, pindah rumah ini kau tak diruntuh di orang pemerintah. Itu adab saja. Akhirnya kecik enek itu sampai mau meninggal. Rupanya tak lama-lamanya dah meninggalnya sudah. Tapi adab pemerintah bagusnya, pemerintahnya indah di dereknya rumah tu deh. Biasalah. Karena memang tanahnya gitu. Dan iko adabnya. Nah, bagi awak kalau rumah awak atau ada yang digunakan untuk kepentingan umum, walaupun terpaksa ikhlaskan saja. Kalau itu bersifat kepentingan umum. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada kejadian di zaman Nabi, namanya Muaz bin Jabal, sahabat. Dan nyokos Muaz bin Jabal kau punya sifat seorang yang pemurah, tapi tidak mau jual. Nyo ndak mau menjual-jual. Itulah sifat. Kan ada orang sifat macam itu. Nyo ndak dinyo menjual-jual tu ndak. Hutang mohnya. Tapi menjual-jual ndak mohnya. Akhirnya lama-lama hutangnya kok banyak. Hutangnya kok banyak. Kemudian mengadulah orang yang tampek bau apa namanya? Tampek bapi hutang tadi kan Nabi. Orang sahabat mengira, kok mengira kan? Pasti Nabi membela Muaz bin Jabal. Sahabat dekat mah. Apa dia salahnya hutang bekoi bayinya tu. Pandangan orang begitu. Ternyata apa yang dilakukan Nabi, suruhnya di Nabi jual barang-barang kau tu bagi hutang. Amal itu. Artinya apa? Sesuatu yang lebih diutamakan tu tetap diutamakan. Bayar hutang tu utama, maka itu utama. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, walaupun terpaksa, kan terpaksa tu. Kan terpaksa. Ijuan ni Nabi tu terpaksa baju, tapi terpaksa baju dek membayar hutang sah. Jual belinya sah. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kemudian jual beli orang terdesak kebutuhan. Siko disebutkan ada kebutuhan manusia itu bermacam-macam. Terkadang ada kesulitan yang menimpanya sehingga dia menjual di bawah harga umum. Itu yang wak cerita petang. Arago ndak tereng lala tatungkui arago. Kalau tereng lah hijau lah. Ko arago rumahku sana saem diwa matui. Ba pitih nak capek dapek saja nyo. Maka jual seperti ini kata ulama tetap sah. Tetapi yang salah adalah si pembeli. Sebaiknya si pembeli itu dua kemungkinan. Misalnya ada orang yang beli menjual rumahnya tapi jauh di bawah harago sebenarnya. Maka dua sepilih nak wak salangan senyupiti. Malaki sasaknya lah. Jangan jual je tanah tu. Jangan jual rumah tu lah. Jangan sampai jual lo tu ibu wak. Para luna piti pakai selaku dulu.
Pecik BPKB-nya atau sertifikat no sebagai jaminan buku tulis bilonya kembali diutangi bana atau memang tak mampu wak mau utangi maka bali sejauh tapi dengan harga yang standar. Itu adab. Jadi jangan bangga membeli barang murah. Awak kan awak bangga lah. Itu ada orang tersasak tang membeli murah. Disebutkan oleh Ali bin Abi Thalib akan datang suatu zaman yang kejam. Berarti orang ini orang yang mana cerita itu orang-orang kejam. Tak boleh ada. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jual beli disiko dalam hadis Sahih Bukhari disebutkan larangan Rasulullah SAW melarang jual beli muhaqalah, itu pertama. Kemudian muzabanah, yang ketiga mukhabarah, yang keempat sunaya. Jadi ada sampai jual beli yang dilarang Nabi dalam hadis riwayat Bukhari Muslim. Yang pertama muhaqalah atau muhaqalah, jual beli yaitu kurma, jual beli gandum yang masih di batangnya, jo tepung gandum. Contoh, dia itu gandum dia padi. Menjual padi di sawah untuk membeli bareh. Boleh tak? Ambo jual padi ambo di sawah tu, tapi bertunjuk ke sawahnya. Padi ko masih di tangkainya. Bara beli. Ambo jual padi sawah tu sekian. Ambo jual padi di sawah tu 5 juta. Kemarin bareh harga 5 juta. Tak boleh. Kenapa? Ada unsur di situ. Ampek petang. Apa? Riba yang tak boleh. Gharar. Terus judi, maisir, yang kampe, zalim. Ada yang dirugikan. Ada si koko ada gharar tak jelas. Berapa di sawah tu? Tampo kan namanya. Kan dah jelas lah. Kan ada padi ampo kan? Banyak ampo padi kini kan ada orang nyebut benda. Tak tahu dah. Barang kau dah jelas berarti tak boleh diperjualbelikan. Itu setelah satu larangan menjual padi di sawah untuk membeli bareh yang lah ada di muka. Kemudian Nabi melarang muzabanah, kurma yang di batangnya, juga kurma yang lah do di bawah, kurma kering, kurma basah, kurma kering. Membeli pokat nan di batang, menjual pokat di batang untuk membeli pokat nan di bawah. Ko pokat lah tunggu. Ambo jual pokat ambo nan di sinen tanah. Cari asal itu ya. Mau beli ko, boleh. Nan di batang je nan di bawah nak sama. Di bawah ko lah jalih bara ukurannya, bara barekno, bara gadang. Di atas itu lah tentu lain. Termasuk yang dilarang. Kemudian mukhabarah. Mukhabarah ko boleh ke boleh? Mukhabarah ko adalah ada tanah. Di mana tanah kosong ini para ustaz. Para ustaz. Tanam situ. Tanam aiko. Jepang. 60 tanah sia ustaz. Ambo yang menanam. Kamu tahu? Kecil ustaz, tanamlah cela kambo. Yo ba caranya abe kole datang, tanam selalu. Itu tak boleh. Tidak menentukan akad untung rugi. Itu tak boleh dah. Bolehkah mukhabarah? Boleh ya. Tapi lah dijelaskan dari awal. Kok balabo ba caranya? Bagi dua, 50-50. Kok rugi ba? Mau modal sat. Tampangnya berada. Pupuaknya berada. Upah menapihnya berada.
Apa cara nama kau dah? Itu nama tahu mata dah. Itu nak boleh lah. Kau untung sama, bagi untung 50-50. Kau rugi kita bagi lebih 2 ekor. Itu yang boleh. Pik yang tak boleh di siko kau adalah tanam selalu. Habis kau kalau lain untung kita bagi 2. Kau tak ya sudah. Itu nak boleh lah. Tanam selalu. Itu tu tak boleh. Dilarang oleh Nabi akad yang seperti itu. Jadi Islam ko sangat menganjurkan akad bajalih-jalih. Orang awak tu pemalih. Sagan dok kau jalih-jalih nah. Awretong luak kecil orang ko. Sedangkan Nabi itu sangat menyuruh dalam akad harus bajalih-jalih. Alah jo ustaz alolah kanya bui. Tu nak boleh tu lah. Tabui salah kada ustaz kan. Kalau ustaz tu ngecek, oh masak baretong nah, ustaz kau nak salah. Berarti tidak mengaji fikih muamalah ustaz kau dah. Ya ustaz kau baretong lo, kecek ustaz lo ngecek kau. Itu salah ustaz kau. Je ustaz kau nak harus baretong kan harus jalih. Ni orang yang tahu je fikih. Nabi sangat melarang yang tak jalih-jalih. Acik lain sunaya. Atau tahu apa ibu sunaya? Jual beli dengan pengecualian. Kecuali kata Nabi itu suatu yang jelas. Kecuali je tidak boleh jual beli pakai pengecualian. Orang suka nak do para limau dia. Nak ada dia. Para limau salah. Ambo jual para limau boko. Sadunya. Kecuali yang di tengah ta. Batang limau yang di tengah. Itu nak boleh lah. Ba manuanya ta. Sertifikatnya cik. Sertifikat kan itu je nya. Tapi limau di tengah tu nak jualnya dah. Itu payah tu nak usah dah. Tak boleh lah. Ambo jual rumah ko sadonya. Jual laman-lamannya dari pagar sampai dalam. Kecuali kamar nan disudi itu jangan kaca-kaca. Aku nak boleh lah. Dilarang menjual dengan pengecualian. Kecuali kata Nabi jelas. Jelasnya artinya rumah ko 2 petak. Ambo jual ko rumah ko nan sepetak kemarin tak boleh jual. Jelas artinya sertifikatnya beda. Tapi kalau masih dalam cek sertifikat tu nak boleh. Ya, tak boleh menjual dengan pengecualian. Kecuali jelas surat-suratnya jelas. Contoh Honda misalnya. Honda ko ada 5 orang berjual sadonya ko celi ko. Karena PKB-nya beda, STNK-nya beda, boleh. Jelas. Tapi kalau rumah kamar sudut itu bama sertifikat kamar nan di sudut itu. Tak salah. Atau batang limau ni tengah parak tu bama buat sertifikatnya. Tak muah orang BPN tu dah muri. Batang limau ni sabatang di tengah tu. Itu tu termasuk jual beli yang dilarang. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita buka surah Al-Mutaffifin. Wailul lil mutaffifin. Ini kaitan dengan anjuran melebihkan timbangan. 587. Halaman 587. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Celakalah bagi orang yang curang dalam menakar dan menimbang, yaitu orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain mereka minta dicukupkan, apabila menakar menimbang untuk orang lain mereka mengurangi. Siapa dikecian curang? Pas membali minta dilanjuang. Dilanjuang lah kau. Pas membali kau. Pas menjual lilihnya. Lilihnya kau. Tu nan curang. Ada satu orang Nabi khusus dikirim ke pasar. Siapa Nabi?
Nabi Syuaib. Itu Nabi Syuaib tu dakwahnya di pasar saja. Asia ingin jadi Nabi Syuaib, jalanlah ke pasar-pasar. Karena dakwah Nabi Syuaib di pasar saja. Berjalan ke pasar-pasar. Ada ayat menipu dalam timbangan, berarti ada orang mengicuh di pasar menimbang. Itu satunya. Cuma ada ayatnya. Berarti ada kejadian orang mengicuh timbangan, mengurangi timbangan. Nah, yang dikecam di siku apa? Mengurangi. Malabihan le boleh Ustaz tenancak. Disebutkan dalam hadis surat At-Tirmizi, Rasulullah berkata kepada seorang yang sedang menimbang. Ada seseorang menimbang, sedang menimbangnya ketika menjual. Cik Nabi ke orang tu, timbanglah dan lebihkanlah. Ke orang yang sedang menjual tadi, sedang menimbangnya, sedang menimbang. Kok timbangannya maksud tu entahlah. Pinya sedang menimbang. Cik Nabi kanya labihan. Istilahnya kalau dia orang malabihi, mengurangi sio-sio, malabihi anca-anca. Anca wa malabihi pada mengurangi. Model itu lo bazakat ko. Ada orang malih metong. Bahawa kemetong soalnya aku saya tak takut sebanai. Kan ada orang itu ipakiruan sebanai. Tapi kan lucunya pas jual bali, ada catatan detail dia sadonya. Tapi pas metong sangat ada catatan lah, kan lucu juga. Jadilah kau yo panik metong sebanyak tu pakiruan. Tapi dalam mempakiruan tu jangan kurangi labihi. Kemungkinan kau zakatnya kalau 2,5% 100 juta wah. Agiah salah agak 150 wah. Encak lebih daripada mengurangi. Kata Imam Tirmizi, hadis ini hasan sahih. Adakah orang di pasar kau dapat rahmat? Kebanyakan orang di pasar kau dapat laknat. Kalau banyak berita, banyak mengicu, banyak dapat laknat. Tapi ada orang di pasar kau yang dapat rahmat. Siapa orangnya disebutkan dalam hadis riwayat Bukhari dan Imam At-Tirmizi. Rasulullah SAW bersabda, Allah merahmati seorang yang mudah ketika menjual. Mudah ketika menjual. Kemudian mudah ketika membeli. Dan mudah dalam menuntut hak. Tiga kok yang dapat rahmat di pasar. Mudah dalam menjual tu. Yo, berapa harga cakap Pak? 1.000 Pak. Ya. Mau pulang mana Pak? Ya boleh. Dapat untus ketik lah. Itu dapat rahmat. Ndak banonya, masih tagang lah. Apa? Pulang pokok ke? Alhamdulillah. Boleh. Jangan sambil muka itu senyum. Di pagi lu pecah talu ada orang. Zaman tu nalo. Mudah san, senyum saya. Walaupun tipihna untuk orang rasanya senyum saya. Adilah. Dapat rahmat. Kemudian mudah dalam membeli. Baraja orang Bali salah. Itulah. Itu kelebihan orang Bali. Kalau orang membeli ingin dapat rahmat, itulah. Orang menjual ingin dapat rahmat, baraja orang jual salah. Orang membeli ingin dapat rahmat, mudah dalam membeli. Berapa Pak? 150 yang lanjut serapa. Itu mudah dalam membeli. Nak nyana ragu. Nah serancaknya sambil sedekah. Berapa bayam sekabek ku mak? Kata 2,000 nak. Dia 5,000 ambil saya balik anak mak.
Tu dapat rahmat. Sudah bayar 3.000 bagus loh. Kalau ibu loh. Di mau untuk orang yang bayar tu lah. Bayang ada tu. 3.000 bagus loh. 3.000 bisa 3 Berapa? 2.500. Itu elok je tu. 3.000 saja. Kadang mak aku dan ibu hari lah siang kan. Pada ndak ada jual sana. Amak aku yang dapat rahmat. Nama membeli nak dapat rahmat dah. Mudah salah dalam membeli. Kemudian menuntut hak. Menuntut hak. Menuntut hak kau dalam berhutang. Orang jual beli kau kan dalam berhutang. Pasti minta apa? Aja baik orang tu. Lu nado Pak Ji. Ayolah, galak. Jadi galak, mudah saja. Datang kedua indah aja dah. Galak aja dia. Mudah dalam menuntut. Ada rahmat. Kuda Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Di situ disebutkan beberapa contoh jual beli yang dilarang yang ada di zaman jahiliyah. Kalau ada mengaraja berarti karaja orang menggalih orang jahiliyah caranya yang sudah dihapuskan oleh Islam. Pertama jual beli kerikil namanya. Istilahnya itu jual beli kerikil. Membali tanah berpungkang batu. Sampai mana jual? Bawa batu kau. Sampai di mana batu kau? Sampai situ mau jual. Itu tu jual beli kerikil. Itu cara orang menjual jahiliyah. Ada orang jual itu. Lain nak ada dia. Kalau orang jahiliyah ada seperti itu. Kemudian jual beli penyelam dan orang yang membeli. Jual beli koko disebut dengan darbatul ghawash atau darbatul ghawash ko. Pailah menyelam. Ambo bali bara sebarang nan dapat ambo bali 1 juta sadonya. Betul ragu sekali. Rupanya penyelam ko dapat dia mutiara. Harga 1M. Tapi nak aku tetap 1 juta. Kena akadnya lah 1 juta. Aku kan tak boleh. Atau pas menyelam tak ada dapat cik Allah je dah. Dan membali tetap membayar 1 juta. Alasannya dia lah menyelam. Jual seperti itu. Kok ada di orang Quraisy dulu. Ikoko termasuk yang dilarang. Lah batakwa aragonya sedangkan barang aluna maluna doa. Itu tak boleh. Kemudian jual beli anak yang masih dalam paru induknya. Jual beli susu yang masih dalam puting susunya. Kau nak boleh? Amo beli anak ni, dalam paru induknya baru. Tak boleh apa kok? Tak boleh karena ada gharar. Anak kau ni tentu hidup keluar tu. Jalihan lah ianya lu. Lah keluarnya hidupnya selamatnya baru beli. Tapi kalau dalam paru je baru alun tahunya hidup tindak keluar. Ada orang kerajaan orang jahiliah lagi. Terletak kambiangnya mati kambiang. Iko kalau warana oh ya nah itu tong kalau warana. Ada dulu anak dalam paru induknya kau dah. Ko kambiang wah. Nya mengecek ke orang tukang jual anak yang meletak ke. Iko ragono 2 juta wah. Mengganti apa 2 juta. Kok kalau beranak no wah. Asyik lo anak no wah. Tu orang jahiliyah wana no lo tu. Atih lo pada orang jahiliyah ni. Tak boleh. Kuda Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jual beli yang lah yang tadi seperti ya tadi muhaqalah, muzabanah,
mukhabarah dan sunaya. Kemudian jual beli buah yang masih di batangnya, jual beli wol yang masih di punggung kambing, kibas. Kemudian jual beli barang curian, itu termasuk haram. Disebutkan dalam hadis riwayat Al-Baihaqi, man ishtara sirqatan wa huwa ya'lamu annaha sirqatun, barang siapa membeli barang curian sementara dia mengetahui bahwasanya barang tersebut adalah barang curian, faqad ishtaraka fi 'ariha wa ismiha, maka dia ikut serta dalam aib dan dosanya. Tak boleh wak membeli barang yang wak tahu itu barang maliang, barang seludupan. Ku wak murah na ko, ikut ndak kena namanya bea cukai ko doh, ko barang seludupan. Babali dah wak tu, boleh. Maka dia ikut serta sama dalam aib dan juga dosa. Tak boleh. Malioto mapi kabeno bekobono nanti sengkala i kabeno beko anda curiga hadra pakok juato nak do PKB tanya selelo auto Fortuner tahun bara 2020 bara go satu je nak ai curiga hadra pakok murah banana yo PKB nak do na bakok nak do PKB hilang je encak tanya mana elok encak ditanya mana elok berdasarkan ayat itu, hadis itu, kolah nanti orang-orang yang berserikat di situ tetap kena tangkap secara hukum. Yang penampuang kau nama istilahnya? Penadah. Penadah kau kanai? Karena dia dianggap yang mensukseskan juga acara-acara pencurian tadi. Ya kalau orang yang kau tak ada yang menampuang tu nak malah yang dah. Kau dek lain nama nampuang? Dia lain nama nampuang, maka dia bersekutu dalam aib dan dosanya. Tuh. Kemudian dilarang menjual anggur kepada pembuat khamar, menjual pisau kepada orang pembunuh. Artinya haram hukumnya menjual anggur ke orang yang wak tahunya pasti membuat khamar. Dapatkahnya dosanya dapat. Menjual pisau ke orang bunuh, wak kau bunuh janu tanai. Beli pisau lain, aku pisau nak, kau nan tajam nain. Sama rasanya. Sama dapat dosa. Kita buka surah Al-Maidah ayat 2. Halaman 106. Baris yang kedua dari bawah. Baris yang kedua dari bawah. Wala ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebaikan dan takwa. Dan jangan tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan. Bertakwalah kepada Allah, sungguhnya
Allah sangat berat siksanya. Di ujung ayat diancam jo siksa. Berarti dosanya dosa gadang. Bukan sekedar dosa, permusuhan pun juga tidak boleh. Kalau musuh orang dia sudah kau rasanya tidak usah. Wak jual rumah kau cakap orang kau dia sudah tu tidak usah. Atau mali di Bali rumah kau orang kau ibuh sudah tidak usah. Kau ibuh lah orang gara-gara sudah wak Bali itu tidak usah. Kalau sempat wak Bali lalu orang ibuh dia sudah tu bercakapnya dan sana awak sama menanggung dosanya. Dilarang jual beli yang akan menimbulkan permusuhan dan dosa. Dia Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jual beliku bukan sekedar masalah untung rugi, tapi juga adalah masalah ketakwaan dan tolong menolong kebaikan atau tidak. Bisiko Ibnu Umar meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah melaknat khamar. Khamar ku dilaknat. Berarti termasuk dosa. Yang meminumnya itu nomor 1. Yang menghidangkannya tukang hidang. Orang yang menjualnya semua dapat dosanya. Orang yang membelinya, tukang bali, tolong balian cik. Awak tukang bali senapaknya sama kan itunya. Awak nak do minum dah. Awak suruh bali saja. Sama kan naik. Orang yang memerasnya, meracik menjadi khamar. Orang yang meminta agar diperaskan, orang tukang suruhnya, yang menyuruh dan yang disuruh sama kanai. Orang yang membawanya, transportasinya, gojeknya, yang gojek saja yang membawa kanai je. Kemudian orang yang dibawakan kepadanya, maka itu sama kanai dosanya. Begitu juga dalam hadis lain, dalam hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, barang siapa menyimpan anggur lalu disimpannya untuk dijual kepada Yahudi dan Nasrani, dan dia tahu akan menjadikannya sebagai khamar, dia telah menceburkan dirinya ke neraka dengan sepengetahuannya. Masuk neraka dengan sadar, bukan tak sadar. Berbuat dosa dengan masuk neraka dengan sadar. Dia Bapak Ibu yang dirahmati Allah, menggalih agak bagalih wak cari aja orang kembali untuk adino go. Misalnya wak menggalih binatang, bisa kambing wak galih wak tahu dia wak kambing ku kejadian sesajian, kan syirik berarti haram jualnya untuk kalau untuk kurban ya tentu Allah, tapi kalau untuk syirik ke syirik lihat. Kemudian bagaimana kalau jual beli bercampur dengan yang haram? Bagi kira Pak. Contoh, ibu-ibu pakai celana legging boleh? Kalau keluar rumah kan tak boleh lah. Kalau dalam rumah boleh. Li tahu ai pakainya keluar rumah. Kan tak tahu lah ada. Kalau wak tahu inyo ka dipakainya keluar rumah, kan jelas tadi. Berarti nyo haram. Wak tahu. Wak ndak tahu dah nak melanjutin, ndak tahu wak siana dah. Kira apa? Balik kepada hukum asal cik dawat tadi. Boleh. Karena wak ndak tahu. Tapi ini dalam dua pendapat, seperti Imam Syafi'i mengecekan boleh. Kalau Imam Malik ndak, kalau menjual ndak jalih tu ndak usah. Itu lah dia. Itu nang kareh nang kaji nak. Dipakai nang kedua nang ko indak. Kalau ndak jalih ndak usah. Itu agak ketat seketik. Kalau Imam Syafi'i
balik kepada hukum asalnya. Karena ada tahu dah kama dipakainya itu hubungannya jo Allah sini. Karena nan wak jua kan tak lo barang haram dah. Cuman menggunakannya yang haram berarti penggunanya yang kanai. Beda jo khamar. Khamarku memang barangnya yang haram, memang barangnya itu nan haram. Baik awak menjual kanai, membeli kanai. Tapi kalau barangku barang halal, kama digunaannya itu haknya dan ini yang kau bertanggung jawab. Kecuali awak tahu dari awal kama kadi gunaannya. Itu tadi. Boleh mungkin itu dulu Pak Ibu. Ada pertanyaan? Ya Pak. Sungai atau jual beli dengan pengecualian itu Ustaz. Misalnya rumah aku dijual, kecuali lampu itu tidak dijual. Lampu itu tapi disetujui gitu. Nah itu Pak Ustaz. Kan pengecualiannya itu, kecuali dijual rumah sadolanya, kecuali lampu itu tidak. Lampu itu laki situ aja tidak? Lampu itu laki di situ. Oh gitu. Nah itu kan nanti setelah itu diambil. Itu berarti termasuk jelas. Kan kecil Nabi kecuali je jelas. Bakok jaleh lampu itu bisa diambil. Bisa dipindahan. Yang tadi yang dilarang Nabi yang tidak jelas. Kamar di sudut. Mau pindahan kamar tuh. Sertifikatnya situ aja baru tanah. Memang kayak tanahnya. Kamu itu. Tidak mungkin memindahkan kamar. Memindahkan kamar. Kena menyatu dalam rumah. Atau batang limau yang di tengah parak tu. Manuannya mensertifikatkan yang di tengah tu. Tapi kalau itu bisa dibuka, bisa dijual, bisa dipindahkan, itu sesuatu yang jelas. Itu kira-kira. Batilah sawana paham no. Anda ada tanya itulah paham mana. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita lanjutkan minggu depan. Syukran ya Rabbi syukran. Hadaita qalbi syukran.